Nipi ni, March 23. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Late nambat 46. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Late nambat 46, tang 10na. A thulu, Pasian mai-ah om hithiatna. Om hithiatna cih pen ka pakta hi. Dai hithiat. Pasian kepbitna sungah tawlnga hithiat cihna hi. Late nambat 46 pan a kisiksan mun mahmah Lai Siangtho kammalte hong hilhna ah i lungsim daihna, kingak theihna cihte pen Pasian thei cihna sungah thubulpite ahi hi. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Ahi zongin om hithiat cih pen a baih lo khat hi lo hiam? Daitaka om ding, a diakin Pasian mai-ah i lungsim daisak ding cih pen khat veivei ahi thei lo ding tawh kibang phial hi. Bang hang ahi tam? Van le nate kikhinzia, kantel pilna, physics i thu tawphahpi khatah van le na a kikhin khat pen kikhin suaksuak nuam cih thu hi. Tua ahih manin a kikhin den, a gamtang den, vaipuak a nei den cihte pana kiheikhiat ding thu baih lo hi. A hang pen tua i gamtat sepkhiatna i maban a kikhawlna, a kikhawhsuk ding cih tawh a kizop man ahi hi. Gunkuang paina nunga tui kilok tawh kigenteh thei hi. Set gunkuang a paina pan khawl phial taleh ama paina a kikhinna mabanah tuihualte kiloklok lai hi. Gunkuang nuai bangah kihualto in phulto lai thei hi. Om hithiatna i a man neihna kiphawk kha napi tua mun tun nading haksa a sa lai na hih leh a thu a hang khat om hi. I gamtat sepkhiat khempeuh le i kalsuan bup pen van le na a kikhinkhin khat tawh kibang hi. Tua hi a Pasian mai-ah dai hithiatin na om theih nading na kha tuihual a daih phot ding kisam a, tua ading hun piak kul hi. Pasian mai-ah daitak na om nading pan bangin hong daltan hiam? Lungsim dai hithiat theih nading bangci sawm ngiat ding na hiam? Pa aw, gamtat sepkhiatna tawh a gamlum henhan hih leitungah ka nungta uh hi. Nang mai-ah om hithiat theih nading, ka kha tuihual a daih theih nading le nong ompihna ka muanzawh nadingin hong huh in. Amen.